Nijang Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Langsomepi arong asor inut abangpi Kadom Durongpi arta 37 amethang agari pen todap adap porphai pho apor ahut Kheroni an kevangbom ahut gari arlo pen klophit. Karlitang Kadom Durongpi ahem asor Simeon Engleng pen kapachinidun alanglitum Kheroni ahithi along thenghan lo kachojordunji aphansi amethang agari Tata Sumo pen vangbom ahutsi tovar ebeng gari arlo pen klophitlo. Lapen keso ahir kangtang-o ajok tongsekot pen alang ahem asor karlitang Kadom Durongpi aphan Jirikindeng Hospital along an cheponlo. Bonta se kachelang ason kave, dawai daru kave ajok Kheroni Model Hospital along an chevanlo. Bonta keso ahir kangtang-o ajok alangli bangso apirthe pen che-otanglo. Karlitang Kadom Durongpi kapamo tekang alangli chor Simeon Engleng lapen alangli somar banghini puta pherangke atum aphan pachinipon. Nelimen Raising Bilik, neli hem ke Diphu kedo. Lasi non jo lake neli ongsar aki bisi achor iklo. Alanglitum pini Kheroni abajar aphan latum lo han kachejor aphan latum rong along pangrum damlo. Anke laso ajo si latum damlo, penap un-elo, mat ningve ke haladak han arphek kaibu churi dam nang pusi latum damlo. Amat latum abangke hala ahem asor abangke angbong a-seat alongsi kangni aphrang chethapdundedetlo. Amat la angbong a-seat kangni ahut abang hala anghap abang chengkir pameme masi hala turning along tangho, amat ladak kan abangke klophitlo. Anghap chengtuak masi klophit masi labangke chevaijuilo. Lasonsi nelitum hadak ke kadokave ta hakhi sabut ta longlo, dolo, laso atenglo. Lasi asomar ta bihek hak lang, inut ke ningkan ithom, inut ke ningkan phli ne pho ne si dolang. Inut abangke, inut akleng abang ningkan pho si doji lang bon. Arong le konatlo? Jirikindeng Langsomepi Catholic arong. Oh. Ante labangso kethi, hem si kethi ma ante dak Kheroni Hospital along na? Ini ke haladak pen kevan ahut ke thithelang. Jirikindeng Hospital along ponlo, haladak ke un-elo pu alamlo, masi. Hadak pen transfer vanlo, dak Kheroni along cheponnon pulo. Kheroni along vanlo ke, dak ke nangli un-edetlo alam abangke. Oh. Abinong abangke, dak nangli ke kethitanglo. Oh. Dak ke nanglut liang pusi thilot. Baji orang beng malom ako. Nelitum ta pini ladak Kheroni abajar along lo kachejor, lo han kachejorji aphansi nelitum chethiklo. Lapen labangso apor ahut sitame nelitum kedam banghini si nelitum damlo. Lapen puthot abangke dambom dambom ahut neli methang ta chechininedetlo, alangli ke akhei si dokok, lasi amat menmen si inghap chingpak masi alangli abangke gari along pen klophitlo. Kosonlo, gari aphi si aset kachethap ma? Oh, alangli abangke angbong a-seat adin si kachethap. Oh, kopi agari lo? Tata Sumo. Oh, amen kopilo? AC Plus. Kali hala na, kachevoi abangphu. Kachevoi abangphu. Kadom Durongpi. Arta ko-an bak dolo? 27 years. 27 years ne. Arong ke? Arong ke? Langsomepi. Oh. Langsomepi Jirikindeng. Jirikindeng. Ningkan 37 le, non anke. Ante nangli komatlo? Neli men Simeon Engleng. Simeon Engleng. Achor. Achor lo. Oh, nangli hem asor lo ke di? Neli hem asor. Amen koson pa? Kadom Durongpi. Kadom Durongpi. Ante non nanglitum dak Kheroni Hospital along si nangkethi ma hem si kethi ta kevanlo? Dak pen kevang ahut abangke lang, ma ladak hospital nangkele pen masi arong chevoi ke. Mane osopi arong chevoi abang dak Kheroni Hospital along? Oh.